Idem. Nazdar. Nazdar, po dnu. Mám sa tu vyzuť? Jasné, tam sa vyzuj. Kde si toľko? Čo tam beráš? Nič, to je len také, ako kúkam to. Pekné to máš, pekné. Jo, Si sám? dobre to je. Krásne, krásne, to sa mi ľúbi, sa mi to, dobre. Dáš si pivko, kávičku. Ha? Zbíjačku? What? Kámo, čo tu chceš? Uhni. Áno, vstávaj. Už si hore, fušer. No, máš to hotové, zajtra ti ešte dobehnem spraviť si výkony.